and bu-family is the ultimate thing. uThixo zange acinge ngecawe uThixo. Inhliziyo kaThixo zange ibe yecawe, inhliziyo kaThixo yayiyifamily. Molweni. My girl asked me a question. Uthe sandibuza ke namnqanda ndathi khandibuze on camera. Ndiphendule once lo mbuzo. I felt the question is very important. Ndibuze ke. So that I was asking, if God knows everything before it happens and after it happens, why did he create the tree that he told Adam and Eve not to eat? Why did God create that tree? Yes. Awaqalela Adam and Eve not to eat from. Okay. Kanti ufuna bangayi. Okay. I won't go into the religious space. Kanphendla lo mbuzo kuwe ma-ear. But I'll go into the spiritual side of things. Yabo. Naku-level yakho. uThixo xa wayefuna udala umntu, because Bible ithi uThixo wayeyedwa okanye wayenoKristu nomoya oyingcwele, and he wanted uba makubekho abantu emhlabeni, and in fact wayefuna ifamily, wayefuna ii-families, because he wanted to see abantu abafana naye beoperate ngokwengqondo yakhe in different places, in different houses. And that's when he created Adam no Eve. Or wabona abantu abatatsana abantu ababonana oyibona iboobs angabona mazindoni ndizothi njalo njalo. Yebo. Nawo ke mamqoqwa uThixo wabeka laa mthi. uThixo, I personally believe, this is my personal belief mamqoqwa, uba uThixo wanted them to eat kulaa mthi because kumntu olandelayo wabeka ingelosi ezinesweti. Yayiphi ingelosi uba ingabekwa kulona mthi? Wayenazo ingelosi zazanele. Ingelosi ezinjengobani? Hayi zangelosi zasebhayibhileni. Michael. Seraphim is favorite yam. But those big angels. Yes. So wabeka ke wayenozibeka ezangelosi to make sure uba akutashwa nix kulaa mthi. Yabo. But he did not. I believe uThixo wayefuna kutyiwe kulaa mthi ukuze abantu abakwazi ubonana, bakwazi ukurayithi norongo. Laa mthi wayekwazi okurongo. Into knowledge. He wanted them to know so that they could multiply. Bande. Because bawululamela umthi bawuhoye. Kwathi kwafika inyoka, kuba inyoka zange ibuyekele uThixo uma mayifike pha. Walaa ndawo yayiholi le, yayiclean laa ndawo. Eyona suke ithi gqi inyoka apha kulaa ndawo. No, Eden wentswempu Eden kakhulu. Eden kaloku ma-ear into zazivela njengekhowa. Uthi khaphetshu. Ivele khaphetshu. Wayicinga into zenzeke Eden, wayengabili. Abeka ibhanana ivele ibhanana. Intswempu olo hlobo i-Eden. Now, ebuntswempu be-Eden ke ngumasikhala. Ukuthi xa bakhese ke ngoba bakhuphe Eden. Because he wanted them to multiply mabenzi. Wathi from now on emhlabeni awuzuthetha kwenzeke ngoku. Uzawupeta, utyale, unkcenkceshele. I curse the ground. Qalisa umhlaba. Waqala umntu ubila ke ngoku ukuze afumane into phi emhlabeni. But uYesu kayifikayo, ufika uYesu esuka kulaa level ke yena engayaziyo ngolo nto leyo. Efika emthini kona indawo eBhayibhileni, uYesu efika emthini uthi lo mthi ndifuna isiqhamo. Laa mthi wathi ayosizini yam. Wawukhesa uThixo umthi. Amen uYesu. Wawukhesa laa mthi. Bungazi uphinde uvele isiqhamo. Xa bebuya le ndaba besiya kuye, wabuya umthi ubolile uthi. Because uYesu wayifuna ngoku wayithetha yenzeke. And those things are coming back. Izakwenzeka ngathi. Well, they happen to us. So ke that is why uThixo wayewenzile laa mntu wayefuna kwenzeka izinto zenzeka in terms of siphile emhlabeni
kubekho ii-families. That is why abantu they love our family, not that bathanda thina more than bathanda le nto ilapha kubo. Ikubo le nto bayithanda phaa kuthi. We are displaying by God's grace, incaba kaThixo, we are displaying le nto ilapha kubo ezintliziyweni. Awuyinqweneli into engekho kuwe, unqwenela into elapha kuwe. Zininzi abantu bazikrolayo bazigqithe, but umntu onesiphiwo sothunga noba kakaye esikolweni sothunga, xa ibona into ethungayo phaa kwizikrolo uyama ayibuke laa video, because ilapha kuye le nto yothunga. Ofuna ulungisa imoto, nofuna uthengisa imoto, anything edibene uthengiswa kwemoto nolungiswa kwemoto, uyama jonge, yho. Why? Utsalwa yile nto ilapha kuye. So these people that are watching us, abanye bayakhathazeka, abanye they are crying, they don't know literally why, abanye they do know why they are crying, but they are teary and they are emotional because ubufamily bulapha kubo, and bufamily is the ultimate thing. uThixo zangacingi ngecawe, uThixo inhliziyo kaThixo zange ibe yecawe, inhliziyo kaThixo yayiyifamily. uThixo inhliziyo wayigcwele ubufamily. Icawe zizofika because families were broken, and icawe were there to restore families, not to break families, not to separate abantu from their families. Khona ke maJojo. So our job is to restore families, and your family is being restored. In Jesus' name, your family is going to be restored. Uba ubudivorcile, God is going to heal you and bless you. Ube ne-family futhi. Ndiphendule. Uthini impendulo yam? Ithi nabana uThixo created that i-tree on purpose because befuna bandise umhlaba. Bandise umhlaba. And they could not before batye kulaa mthi. That is why now, later on, he brought the tree of life, which is Jesus. Ukuze that we restore these families back to their original state. Bye-bye. Bye.